My people, my people, una no follow me come laugh. Make una join me and laugh. Even when I mean laugh, laugh louder. Laugh louder. Because Regina Onuorah, e don come expose Yul Edochie. Makasi. Makasi, I was suspecting something. And I said something is wrong somewhere. What is Yo doing on social media like this? My people, now I find out why Yul Edochie dey do wetin e dey do on social media. You see? When we dey tell una to stay one place, una no dey hear word. You don't know what you have until you lose it. Yo has finally lose the love of his life, the mother of his children, and the wife of his youth. He has lost it. Okay, it's payback time. Is that what you are doing? I for say, HMI Pugala. I didn't know that you are doing payback time. Okay. It's actually payback time. Yo is doing payback time. My wonderful and amazing people, una welcome back to Ada Universe TV. If you dey new to Ada Universe, you never subscribe, abeg, follow me hit the button wey e say subscribe. If you don already subscribe, I say thank you. Baba God wey dey for heaven, e go bless una for me. Abeg, no forget, put on your notification bell always, so that anytime when I put any program, you go dey among the very first people wey go see am. Follow me, dey share my video. Make you also dey like my video. If you dey watch me for Facebook page, abeg press the button wey e say follow. You don support me be that. In case you dey join me for the first time, you no know the person wey I dey talk about. I dey talk about our popular Nollywood actor wey dem dey call Yul Edochie. Bonsha. Yul Edochie matter na I carry come out this evening. This one wey I wan tell una about Yul Edochie go shock una. Yes. E go shock una. Because men dey, eh? If dem dey tell them something, dem no dey hear words. Dem no dey hear, dem no dey believe words. When men wey know dey talk to them, dem no dey listen. When all this whole thing started, Bros AY, may you live long. He used his own as an example. Say, "Look at me. I am getting there with my wife. May is a good woman. Settle down with your wife." He said, "No, everything is under control. I can control everything. Everything is working well. Everything good. Everything is fine. Everywhere smooth." Obi Cubana talk, e no hear. His own brother, Link Edochie, talk to am, e no hear. Friends like Zubi Mike call am, talk to am one to one. Tell am say, "See wetin I dey see this woman. Comot your hand for this woman. This is not go area. This person is not your type. Biko rapu onye a." And after all, this woman introduced herself for us as a married woman. Anything wey make this woman dey leave her husband for you, this woman is coming to leave you, give another man. You did not listen. You no hear. He thought dem dey joke. Everybody advise am. E no hear, including May. May call am, talk to am, say, "Wetin you dey do?" He say, "Give me 1 year, I'll get rid of her." May dey look at her because May no dey talk since. Una know say people wey no dey talk, na so e dey be. May have given him a long rope. May don dey warn am, warn am, warn am, warn am, warn am. E no dey hear. Even his own daughter, that make I dey pay Daniela. Daniela saw text message wey Juju Austin sent to her. And Daniela saw that message and he called the papa say, "What is this? Don't tell me otherwise. I know. Don't tell me otherwise. I know what is going on." Okay? Wetin happen? E no listen. Now, Regina Honora, e don come open our eye. Regina, popular Nollywood actress, I know say na US e dey base. She no send person message. E say Yul Edochie dey sound like a broken record. If he wan talk to you, he go give am to you woto woto. Una know say Georgina Honora give am to am woto woto. For Instagram is on fire. E blast you. Now I know why you dey do wetin dey do for social media. Make una come listen to me, my people. Regina Honora said, wetin you dey do now is trying to pepper May because he has been begging May every day for May to take him back, that May refuse. Hey! My people, I don hear another one this evening. Yo, into. Yo, into. Good for you. They say you dey call May every day, dey beg. They say they beg May every day for May to take am back. May say, "Never. I will not take you back." Say na him make am dey post video with Juju Austin every day. Wetin make Regina Honora come out today, come blast? Na because of that video wey be say yo, Judy Austin come dey praise yo. Odogu. Isimili, e dey say, "Yeah, Zikwani can know." Because of that video wey Regina see, now Regina say, "See them." Even Judy Austin don't know what's the happening. Yo, yo, yo is doing all those things. It's not because he loves Judy Austin. He dey do am to pepper May. But his mind is not where Judy Austin dey. His mind is where May dey. He keep on posting every day. He keep on saying something every day. Dey beg May say, "Forgive." Any day when May say no, you go post video with Judy Austin. And Judy Austin, the Akpakpe Enugu bag of fry, the Destiny and Joy killer, was thinking that this is love. It's not love. He's using Judy Austin to pay back to May. Say, "Okay, as you don't want me, somebody else wants me." And that one say, "No, I don't care. If like Judy Austin want you, even 10 of Judy Austin want you, that is you people problem. It's not my problem. I'm not interested. I don't care." I talk am. He say, "Yo, dey do like small pikin." He say, "Yo, yo, yo, dey do like tata. Dey do like baby." Say dey do like baby. As he dey beg, as he dey beg every day wey that one no gree, say he wan kpai. He say na wetin he wan kpai for be that o. Nothing else wan kpai am. He don, they say, I don't even know. Regina say na every day, every day. Na he dey call May. Every day dey beg May. Every day, na he dey call, dey beg May. He say time wey May dey warn am, he no hear. He thought May is joking. He say no be Yul Edochie dey there o. So Yul Edochie don finish. He has missed, he has lost a good wife and he knows. He said Yul Edochie know that he has lost. I will put the screenshot there. Wetin he write so I can read it yourself. He said Yul Edochie has lost a good wife. And Yul Edochie is regretting it. And Yul Edochie don't know how to bring May back to his life. That all those things he's doing with Judy is not with his mind. He don't even know what he's doing. He's going gaga. He's calling people, begging people to beg May. Any day May say no, you go and shoot something script from Odogwu to Idiegu. Yo used to be Odogwu. Now, his name now is Odiegu. Na he be name now. Judy Austin don give am his simile. Judy Austin, the shameless woman, the husband grabber and husband snatcher. She herself never know wetin dey happen. If May accept Yo today, Yo will run and abandon Judy Austin. According to wetin people wey dey around there dey see. They say make we forget wetin dem dey post o. Judy Austin don't even know what is coming for her. Any day wey Yo make cough say come home, he say Yo will abandon Judy and come home. I said what? He said yes. He exposed Yo. He say Yo be like a wounded lion. All those things wey you dey do na because of May. May refused to bring him back. So he want to go gaga. That is running crazy because May refused him. May said, "No, I'm not taking you. You are not coming. I don't care. You are not coming." Now they hear am now. No wonder. They say na wetin make her dey do wetin they do. I say I talk am. I knew it. I know. They say na wetin make her dey do wetin they do be that. You know they do am say because he love Judy Austin. No. That one give am woto woto. He give am to am woto woto. He give am to am woto woto the way he deserve. Ah, Regina, your own, you deserve. Because Regina dey get in touch with May every day. He dey talk to am. So then I tell am say make he buy, he no go take am back. Now he come say the man wan go gaga, he dey show, he say he know wetin make am dey do am. Now because he dey send people come dey beg, she said no. Any day we say I say no, you go post juju. Any day we say you go post juju. My people, my people, it's not a small something, no. Regina Onuoha don come open. You don open your bum bum for us. You don tell us the reason why you dey do all this on social media. It's finished. He say your own don finish. You have lose everything. So he dey intentionally come dey show juju juju. No be say because he love juju juju. I knew it. Guys, ma leave una for here. I will see you on my next video. I want to go live now, sef. Bye, guys. Talk to you guys later. Yeah.